Au mangolu Jesus do nampuna au. Ndang be au hurudi au, Jesus do nampuna au. Humongkop au tung saleleng au mangolu Jesus do nampuna au. Ndang hurudi au be, Jesus do nampuna au. Las rohangku dung hubege Jesus sipangolu au. Ndang be au hurudi au, Jesus na humongkop au, nampuna au tung saleleng au mangolu Jesus do nampuna au. Ndang di au, di Tuhan Jesus, daging dohot rohangki, saluhutna hupasahat tu Ho Jesus Tuhanki. Ndang be au hurudi au, Jesus do humongkop au, nampuna au tung saleleng au mangolu Jesus do nampuna au. Ndang be au hurudi au, Jesus do humongkop au, nampuna au tung saleleng au mangolu Jesus do nampuna au. 1 dohot ayat 2. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusangki. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusangki. Gok di Ho na ma diringku ro di na salangkangki. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkophopmi. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkophopmi. Asa i huhalungunhon, hot ma ahu di lambungmi. Izinkan kami tedis, Abang, kami sia Jenembahan nari. Jadi, situhuna, minter mende kami banci reh huja inda. Tapi dang do, terken melala pesta. Ai maka laka minterem. Ai na ula sangkut-sangkut ukur do. Janari, ibas parlaos kaka enda. Kepeken kaka enda selama enda ndekah nge sakit. Cuma, aku sendiri laku teh selama enda sakit kaka enda. Maka, ya, enda pe ula kiti ukur do nari kami. Nah. Makana seterusna, adi kaka enda bang, enda anggo seh, sikerajangenna, terjeng-jeng ngenca, kita baci rasia. Makana kami, memang mora tu hateta bas kalaosan kaka enda. Saja ngenca, adi sutah kami segala usaha anggo mende bandu gelah na sehat. Tapi, bagena kejadianna, laka pe perhatianta sijadi. Maka ning kami, adi kaka enda ula tangkiliningan memang laba mungkin kerlater tangkilindu. Cuma bandu batasna, ibas ngukuri kaka enda. Perlu gunari siperdiateken emkapken anakta sinterem enda. Ula kereketeken ngukur-ngukuri kaka singgo laos. Lupa kam nandangi anakta sinterem. Nah, adi menurut pikiranku kaka enda pe selama enda, reketeken latih kan na rukur, nginget-nginget anakta singgo laos. Lana inget na anakta si rumah, piah ia pe nggo sakit. Maka kam pe, ai ningen kami, balang-balangi lah ukurnu. Ingetlah anakta si rumah. Ula kere tarminget kaka, kam lana inget numan, lana inget minem, sakit kakam, gua kaka anakta enda. Maka ningen kami, balang-balangi lah ukurnu. Ula kere singgo laos tangkilindu. Sitading rumah lah pernen. Uga maka banci, angkaken meriah ukurna. Hasipe bagas na pusokan uhuta panorang sadari on, tongtong hita marondos hubani Tuhan. Parjolo hata nami hu ham tulang, tongon pusok do uhur bani panorang sadari on, na panading ni nantulang on. Tapi hata nami tulang, hasipe nga parlu be nantulang on. Anggo hata nami hu ham, ya jaga ham ma kesehatan ni ham tulang. Ulang halani mangkirhon situasi on, mangkorhon panahit tu ma i ham. Tongon usaha, ibaen nasiam do haganup usaha salonna on. Tapi hata ni Tuhan do na saut. Asa marhitehon ni ai tulang. Na parjolo sahali kesehatan ni ham ma jaga ham. Halani songon na ibege-bege hanami nangkin. Lae nami, on pe tolu nai ndang marrumah tangga do bere. Tontu porlu do ingkon sehat ham, asa nasida on pe boi homa iarah-arah ham. Ai ma harapan nami, tulang. Songon i ma age lae nami dohot besan nami haganupan. Age pe lae nami anak paranaon. Tongon lae, ra do tonjang pangahat tongon. Anggo itadingkon na ihaholongi hita ma hita, na ihaholongianta. Jadi bagas on haganupan lae nami dohot pariban nami haganupan pe, unang lupa nasiam martonggo hubani Tuhan, pangindo gogo hubani Tuhan, asa ipanading ni nantulang on martamba-tamba las ni roha, martamba-tamba ma las ni uhur. Ai ma na songon harapan nami. Ase unang ma aha hu roham, abang, mamingkiri na masa on. Tonggor ma nion anakta on, songon dia ase boi tongtong ibagas nasehaton, boi idalankon horjana, tarlobi ma adong tolu nai on anakta on na so marhasohotan. Songon dia ma asa boi, unang ipingkiri ho haganupan. Unang gabe on gabe drop homani, gabe, songon dia ma dohononku. Alani on gabe ndang tarpamudu-mudu ho homani, nion anakta on gabe salpu ho makin songon on, ndang, unang ma songon i nian. Jadi otik pe hatangki abang, pasorosoro ma ibagas roham. Jadi asa tasimpuli homani, marende hita. Donganku sahalakku lilu do. Raphon Jesus boi ia monang talu musu i na ro. Raphon Jesus boi ia monang talu musu i na ro. Ndang mabiar au disi, Tuhan Jesus donganki. Sai ihuthononku Jesus, oloanku nama i. Ingkon Jesus do. Na niajarhon ni tonggo ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na di nagori atas, sai na mapansing ma goranmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma harosuonmu di nagori tonga on songon nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami, songon pansamotan bani dosa ni na somal na mardosa dompak hanami. Ulang hanami huboan parlajoan, palua Ham ma hanami bani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogoon, ampa hasangapon, saleleng ni. Amen. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni ate ni Debata Bapa, ampa parsaoran ni Tondi na Pansing ma mangkasomani hita on haganupan. Amen. Jadi songon i do angka hahaanggingku marga Munte. Na sada aji ni bado, na sada ikan biang. Unang mintor mulak hamu, rap laho-laho hita mulak bagasan sadari on. Jesus Tuhanku, di Ho ma au on. Sai mangihut tu Ho ma au. Boru, bere nang dohot ibebere. Gohi rohangku, di au on. Sonang di Ho tongtong. O Tuhan, togu ma au. Monang di ho. Baen dua ni suhut. Sude sian pinompar ni ompunta si Raja Naiambaton. Boru, bere, ibebere. Robe ma hita, Mak, robe, robe. Sai solhot tu silangmi, Jesus ingananku. Mual na mabaor disi, i ma inumonku. Silangmi Tuhanki, i ma pujionku, paima sahat sogot ahu i endehononku. Dongan tubunami manang saninanami di rumah on. Hanami mangalean togar-togar manang penghiburan tu abangnami tarlobi. Mungkin abang parlao ni angkang on pusok uhurta. Tapi age pe pusok uhurta, adong hata ni halak na marhaporseaon mangkatahon, age pe bagas pusok ni uhur hita, maningon do hita mangondoshon haganupan aha na pusok ni uhurta i bani Tuhan. Mungkin sahali lang ham be na parlobe mangadopi sisongon on. Huceritahon saotik, mungkin parlobe do ahu pribadi. Tapi na porlu iondolhon hanami hu abangnami, alani adong piga-piga ni ombahta on na lape marhasohotan. Songon dia ma i pudi ni inangta on, ase unang masega angka na i pudi on, maningon jagaonmu do kesehatanmu. Ai do na porlu. Molo na mate, hata ni simbalok mangkatahon, kaya, miskin, muda, tua, ndang adong na mamboto hamatean. Ai ma rahasia ni Tuhan na so iboto hita, na so iboto jolma. Masalah kematian dohot partubu. Alani canggih ni zaman sonari on, partubu pe ma boi irada-rada, iraba-raba, tapi na pasti lape adong. Ai ma hatanami hu abangnami, alani tolu unang annon nangkin ipingkiri abang songon on dope songon on, songon on. Na mahua pe i tano on, i jujung tano on do. Na porlu sonari jaga kesehatanmu. Ase unang masega angka na manggolu. Ai anggo na mate on do, nga mate be on. Ai boi nian manggolu muse, aro tangis hita sude ijon, riap do tondongta haganupan. Huahap ra do tondongta, asal ma manggolu. Tapi ndang, ai ma rahasia ni Tuhan na lang dapot ipingkiri hita. Jadi, hu helanami, borunami, dohot saninanami na adong hanajinemba dohot nagara dohot borunami. Di siala ni parmatua ni natuatua on, di bagasan ombas on, hami mangido saninamuna na adong dison, Hami Dau Jonok termasuk do abang on. Alana asa hudokkon Dau Jonok paling 5 kilometer. Alai boi ndang pajumpa olo sampe piga bulan. Jadi maksudhu disi, undolngos do nasiam hu abang on secara komunikasi, unang hami na adong dison. Dohot maksudhu disi, molo tapahusor-husor do na 3 bulan na lewat, baru pe tapadu-padu songon on di jolonta, i ma anak na tapaborhat. Hape ro muse songon on, dohot maksudhu disi, unang linglung pingkiranmu. Pas songon pandok ni abang nangkin, molo hamatean on, ndang tarjua. Sonari, i abang ma jo hapeahanna manang i angka anak nami dohot boru nami. Alai satongkin nai mungkin marputar do. Di bagasan ni mangido hami hu hamu angka boru nami dohot hela nami, hubereng situasi ni abang on, ingkon hamuna ma na mambaen asa gabe tenang pingkiranna, unang gabe hamu mangarsaki. Jadi bagasan ni hami angka hahaanggimuna na adong dison abang parnagara dohot parjinemba, molo pe marhata Karo hanihan on hata Toba marsiantusan do hita. Jadi mangido hami hu nasiam, asa lean nasiam hata penghibur hu abang on, asa boi hita pajumpa hu ari na naeng mangihut. Otik. Dohot angka borunta, berenta dohot angka iberenta. Alai tung manang na so piga hami nunga rade mangadophon ro tu jolom, ala dua do ampara. Ulaon di hita parna. Songon i ma muse di pargambiran na i mungkin marbagi-bagi ma. Alai nang pe songon i, tong do torop hita na marhahamaranggi. Alani aha? Asa gabe torop. Molo binereng na saleleng on ampara doli, na rade do dohot ulaon ni hita na marhahamaranggi. Apalagi ma anggi boru on. Rade do on tu ulaon ni parna na adong di desanta on. Alai sidohonon nami ampara doli ndang i do. Ndang holan ho na marlungun ni roha. Sude khususna halak parna marlungun ni roha do parborhat ni on anggi boru on. Alai na turut berdukacita angka hahaanggim na adong di inganan on manang sampe satu desa an. Ai sura unang na adong di Bariba an, na adong muse songon sitaononta on ampara doli, mungkin lobi dope songon on godangna molo hita na marhahamaranggi on. Alai holan on ma, na rap martangiang hita tu Tuhan i, denggan dison, denggan ma muse do di Bariba an. Mungkin-mungkin annon angka hahaanggim on dohot angka borunta on do bah, angka hami be, nunga songon acara sian on, olo do muse laho tu Bariba an. Alana sarupa do hamuna dohot si Manalu, Sibuang Manalu i Bariba an. On pe na rade do nang dia molo tu pesta. Hamu pe na rade do. Jadi sidohononku angka pardoli, songon on do molo hamatean on, ndang hita mangatur hamatean nang dia. Debata do. I do sai didokkon, lan do di tahi ni jolma, sangkap ni Debata do anggo na manontuhon dalanna. Ai ise hita para angka jolma na mangula mandok, ingkon ujolo ma nian na poso mate, manang ujolo ma nian na matua na mate ninna. Alai molo nunga ditaon, diatur Tuhan i, ingkon jaloonta nama. Termasuk nunga i non, nunga marumpak tataring. Jadi lapatanna molo marumpak tataring on, ise be laho pajongjongkon tataring on? Hamuna ma na laho pajongjongkon tataring on. Molo ndang digalak hamu api laho mangalompa tes, ndang minum imana te. Ndang minum imana. Molo ndang dilompa hamu indahan di tataring i, ndang mangan imana. Jala pos rohangku tu hamu anakkonnami, dohot angka borunami, helanami, radoti hamu ma ibana. Na masa i nunga diradoti hamu, songonari nunga dewasa be hamu, na songon i ma nunga i non, anggi boru on nunga dituntun lomona manopot Tuhanna, radoti hamu ma imana, asa gabe denggan imana, so tung gabe diloas hamu angka hela dohot hamu angka anak niba nuaeng dohot angka parumaen, so tung paloas hamu nion anggi niba on, na gabe mampat, pos rohangku tu hamu. Songon na borat do nian nihilala Mandok hata ni bondang i. Alana jolo do manaon nang simatuamun on. Ru aturanna nian bere do au na mangkatahon on. Hami saluhutna, boru, bere, ibebere, mangihuthon hulahulanami manang hulahulanami saluhutna dison angka paribanami. Molo tung songon ganti ni karangan bunga na boi tarbaen hami, borumuna, beremu dohot ibebere, las ma roha ni laengku. Molo hata sipodaon do laengku, nga ris nangkin hubege angka hahaanggimuna mamodai, anggo hami tongka ma i, angka gellengmu na gabe mamodai hamu. Alai anggo ni on anggo angka paribanhon, pos rohangku, songon pandok ni hulahulanta nangkin i. So tung ipalua hamu ni on tulangta on. Martangiang hita tu Tuhan i, asa tung boi muse sehatna ni on, apalagi ma tulangta on. Sidok boti ma iba tu pariban niba saluhutna, mauliate ma, hata hita tumbaen. Au be Jesus do nampuna. Las rohangku dung hubege Jesus i pangoluan. Ndang be au uru di au, Jesus do nampuna au. Hubongkop au tung saleleng au mangolu, Jesus do nampuna au. Nangolu ulaonku, pangke ma baen sangapmi, diusehon ho mudarmu, tung tanda do holongmi. Ndang be au guru di au, Jesus do nampuna au. Hubongkop au tung saleleng au mangolu, Jesus do nampuna au. Ndang di au, di Tuhan Jesus, daging dohot rohangki, saluhut na hupasahat tu Ho Jesus Tuhanki. Ndang be au guru di au, Jesus do humongkop au, nampuna au tung saleleng au mangolu, Jesus do nampuna au. Naung tarsurat do goarhu dibaen Ho tu tanganMi, laos hupuji ma goarMu. Saleleng-lelengna i, ndang be au guru di au, Jesus do nampuna au, humongkop au tung saleleng au mangolu. Jesus do nampuna au, ndang be au guru di au, Jesus do nampuna au, humongkop au tung saleleng au mangolu. Jesus do nampuna au. Ndang guru di au be, Jesus do nampuna au, las rohangku dung hubege Jesus sipangolu au. Ndang be au guru di au, Jesus na humongkop au, nampuna au tung saleleng au mangolu. Jesus do nampuna au. Ndang di au, di Tuhan Jesus, daging dohot rohangki, saluhutna hupasahat tu Ho Jesus Tuhanki. Ndang be au guru di au, Jesus do humongkop au, nampuna au tung saleleng au mangolu. Jesus do nampuna au. Ndang be au guru di au, Jesus do humongkop au, nampuna au tung saleleng au mangolu. Jesus do nampuna au. Jadi husukan. Hulahulamuna marga Simatupang, nga rinding be hami dison. Mauliate, Tulang. Udutna ma tusi, amangboru. Olo, Tulang. Ala hubereng adong do angka huntihunti ni nantulangmu dison. Boha do caranami? Jadi mauliate ma, songon na las manjalang nian nantulang i, annon ma hurasa dipasahat, jolo sahat ma sude. Manang na parjolo ma i dos dohot. Atur hamu ma, amangboru, unang pola hami sungkun hamu. Atau molo songon i, parjolo ma. Taulahon dison. Ala hubereng adong songon diboan angka nantulangnami boras pir. Pasahat hamu ma, nantulang, asa hujalo borunami disan. Molo taringot di boras. Hamu tu borunami, boras pir. Adia borunami. Ia. Jalo hamu, paulak hamu tandok ni angka nantulangta i. Tarpalian hamu ma angka tandok i. Songon dia, nga sahat? Nga sahat be sude. Nga sahat sude. Pintor mulak ma jo, kembali ma jo tempat. Annon ma hita marcerita, inang. O inang. Annon ma hita marcerita jo. Pintor mulak ma jo hita tempat. Ganjang nai dope acaranta. Kembali ke tempat. Iya. Jesus ngolu ni tondingku, Ho do haporusanki. Gok di Ho nama diringku ro di na salangkangki. Lam tangkas ma patuduhon tu ahu on pangkophopmi. Asa i huhalungunhon, hot ma ahu di lambungmi. Songon hata ni na matua na mandokkon, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna tu joloan ni ari on, lujuluju ma dalan ni angka pansamotan. I ma tutu. Amangboru. Olo, tulang. Ditamba ni boras pir angka na hinuntihunti ni nantulangmu nangkaningan sian hami na marhahamaranggi, borunami, berenami, dohot ibeberenami. Adong do nangkaningan Amangboru. Olo, tulang. Hata ni na matua mandokkon, ndang ala ni godangna inna asa gabe nieahan, ala ni metmetna gabe tininggalhon. Na songon dia pe annon i na boi tarpatupa hami ganti ni boras pir maradophon hamuna amangborunami marga Munte. Las ma rohamuna. I ma tutu, tulang. Hata ni na matua na mandokkon, juma ni na ibaho ma inna i parasaran ni leangleang. Horas ma hamuna amangborunami na manjalo, tu gandana ma di hami hulahulamuna na mangalean. I ma tutu. Pintor dipasahat ma hurasa i nangkaningan i taringot ganti ni boras pir i. Tu lae si Munte on ma pasahat hamu. Ai songon i ma hami anggim, angka paribanmu angkang. Adong do diboan hami son, songon na manumpahi ni on, ni ulaon ni angkang on. Tung songon i pe on, ba sai las ma rohamu angkang. Sai husarimatua ma hamu, asa adong laho mangajarajari hami, ba i ma sidohononku tu abang. Las songon i muse, ndang tu angkang leanonkon. Ala nunga marparmaen ho. Tu anakmu siangkangan i do sipasahatonhon. Anggo abang, holan mangajarajari do annon. Ba songon i ma sidohononku tu parumaen nami siangkangan, ba songon i ma do angka hela nami, ba boti ma. Pasahat hamu. Tu parumaen, parumaen siangkangan, jalo hamu ina. Mauliate. Iya. Dison ro do hami hulahulamuna Simatupang, boru, bere nang ibebere na adong di Desa Perjuangan on. Hombar di parsarimatuaon ni namboru nami di tingki on. Alani i amangboru, dison adong do diboan hami songon ganti ni boras pir. Songon parhitean nami mangido tu Tuhan, asa saluhutna hamuna amangboru nami dohot pinompar ni namboru nami on dipasupasu Tuhan. Jadi songon hata ni boras pir na boi tarpasahat hami tu hamuna amangboru nami. Songon hata ni na matua i, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna amangboru nami, lumobi ma pinompar ni namboru nami on, lujuluju ma di hamuna angka dalan ni pansamotan. Hombar tusi amangboru, las dison ma ra dipasahat hami arisanta. Arisanta Simatupang, boru, bere nang ibebere. Jadi amangboru, arisanta Simatupang pe marhabot ni roha do di parmonding ni namboru on. Hombar tusi, molo adong angka sitaonon manang sidok ni roha di sada ni rohanta, adong do tapatupa sian tongatonga ni arisanta Toga Simatupang. Jala dipapungu hami do di bagasan tingki on. Alai amangboru, molo tung pe ndang hurang singkop dope di tingki on, tu ari mangihut tapasingkop pe muse amangboru da. Dison sian paribanmu, suang songon i ma di angka anak dohot borunta, bahwa na sada do hita di angka sitaonon i. Saotik do hata sidohononku tu abang dohot keluarga, asa tombak ni Simalungun ma tutu di dolok ni kota Siantar. Salpu ma angka na lungun, sai ro ma tutu angka na jagar. Jadi di keluarga pe, dison papungu hami do sian paribanta, anak dohot borunta, suang songon i ma sian arisanta, sititik ma pagolanggolang pangarahutna, otik so sadia on Debata ma manggohi pasupasuna. Sidok boti ma. Dohot arisan. Songon i ma, pasahat hami ma muse partingkian on tu tulang nami Limbong. Taringot di boras pir dope on da tulang. Ro do hami tulangmuna, tulang na robot i ma Limbong margana. Na turut do hami berdukacita, i ma di siala naung dijou Tuhan, i ma songon ito nami. Jadi siala ni tu lae nami, dohot songon i angka bere nami saluhutna, tung mansai las roha nami, ala hubereng hami do hamu urat udur. Jadi sai anggiat ma tutu di pudipudian ni ito nami on, tutu sai anggiat ma tutu gabe tambai Debata ma silas ni roha tu hamuna, sehat-sehat panjang ni umur. Bere, tung songon dia pe nangkin adong dipatupa hami, ni on angka ibuan na tulangmuna, tulangmuna, i ma songon boras pir. Sai anggiat ma tutu songon hata ni natuatua, pir ma pongki bahulbahul pangarahutna. Pir ma tondi ni hamu saluhutna, keluarga besar bere nami Simunte, pasupasuon ni Amanta Debata. I ma songon hata ni boras pir hupasahat hami tu hamu. Jadi songon i ma amangboru sian hami songon amangboru, hata songon boras pir hupasahat hami ma tu hamu amangboru nami. Ni iboto nami on, tarlumobi ma di lae nami, dison ro do hami hulahula ni hulahulamuna on, i ma marga Lingga, mangihuthon sian lae nami na hinan Pamanti Sianturi. Na patuduhon na dohot do hami mardok ni roha di parborhat ni ito on. Alai sidohonon nami di hamuna keluarga besar Munte, molo tung pe holan harbue pir nangkaningan na boi tarpatupa hami, parhitean nami do i mangidohon di bagasan tangiang nami tu adopan ni Amanta na martua Debata, asa di pudipudian ni iboto nami naung pahorashon on, asa dapot di hamuna songon hata ni na matua, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna keluarga besar Munte, boru, bere, ibeberena, jomuk-jomuk ma antong di hamu angka dalan ni pangomoan. Molo tung pe songon i, na boi tarpatolas hami songon hata ni harbue pir, mauliate ma di hita saluhutna, mauliate. Hupasahat hami tu hamu. Hula ni hulahulamuna on nga tung singkop be hami. Mauliate, Tulang. Alai songon i ma partingkian na ro tu ibotonami on. Molo sian hami hulahulamuna, adong do na naeng sipasahatonnami angka pasupasu maradophon angka hamuna saluhutna marhitehon ulos sitorop rambu. Mauliate, Tulang. Asa tangi ma amangboru di goragoranghon da. Mauliate, Tulang, mauliate. Ualu ma tubu ni ibotongkon. Mauliate, Tulang. Sada ma i tu pahompu panggoaran. Iya. Parsanggoman ma i tu laenami on na marhahamaranggi. Isan hamu, Para. Torjongjong hamu isi adu. Iyo. Molo tu jo torjongjong isan. Parsanggoman ma tu iboto ni laengkon. Baru parsanggoman tu iboto ni. Pintor bagi hamu ulos i. Iya. Udah mangalap pasupasu i. Pasti, Tulang. Alai ala songon i ma partingkian. Maju ma hita satu persatu, taadopi ma sada-sada. Langsung ma tauloshon. Olo. Pahompu panggoaran ni on, nian do pahompu panggoaran. Nian pahompu panggoaran. Nian pahompu panggoaran i ma. I ma. Iya. Tur atur ma. Ai si di baris sude. Sada do on? Daong kan? Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu. Iya, masuk, masuk. Dapothon hamu langsung. Mulai sian on. Sada. Sada. Ni on, ni on. Masuk ma, Bapak Tua. Dua. Olo. Tolu. Opat. Ya, lima. Iya. Onom. Na so mangoli i, sada-sada jo mangadopi antong. Hatana muse manambai. Mauliate. Ua be non. Baru na mangudut ma muse amangboru. Olo, Tulang. Sada ma tu anggi na marhahamaranggi laenami on. Tu na marhahamaranggi amparangkon. Torjongjong hamu sada dison. Parasian bada parmanang na parlae tanggiang. Sanon ma, sanon. Olo. Sada ma tu ibotona. Tu iboto ni lae on. Oke, ibotomuna, sanon. Olo, dua. Iya, dua. Sada ma tu pahompu parsanggoman sian anak, pahompu sian anak. Pahompu sian anak, parsanggoman sada. Iya. Iya, jalang hita, jalang hita hulahulanta i. Songon i ma amangboru. Olo, Tulang. Na boi ditahi dohot dimasuk pingkirannami, na gabe ulos parhitean dalan ni pasupasu. Alai amangboru. Olo, Tulang. Molo tung adong dope dihilala amangboru pangkurangina, tangkas paua amangboru, adong rade dope hami. Songon i ma angka amangboru, pardalan ni ulos parhitean pasupasu na boi tarpasahat hami sian hulahulamuna marga Sianturi. Mauliate, Tulang. Sonari partingkian on, santabi ate amang uda ate, hujulangta ma jo parjolo ate. Hupasahat hami ma partingkian tu tulangnami Limbong. Tor hami na amangboru, Tulang. Mauliate ma amangboru. Molo taringot di pangolian i annon parpudi pe, Tulang. Gabe jala horas. Jadi songon i ma nang tu hita Limbong, tu berenami. Tung songon dison adong do hupatupa hami songon parhitean dalan ni pasupasu. Bere. Alai sesuai songon na marria raja. Tung pe nuaeng hami pe dihalashon hami do. Mauliate. Angka parsanggoman. Mauliate. Jadi songon i ma pete so hupasahat hami nuaeng. Songon ulos dalan ni pasupasu. Tung songon dia pe annon na hupatupa hami, ba sude ma hamu dapotan. Ima tutu, Tulang. Mauliate. Amangboru, pe tung dia sala hami annon mamiangkon. Tongtong hita marsitaroan da amangboru da. Mauliate, Tulang. Jadi songon on ma hubaen hami parhitean dalan pasupasu. Hupatupa hami ma sada ma on, parsanggoman ma on tu pahompu, hupasahat dohot anak dohot boru. Jadi tung tu pahompu anak pe na panggoari hupasahat hami, las ma rohamuna. Satu, iya, pas. Itu satu, iya. Salam. Nga? Bagus. Sahat? Nga sahat be tulang. Jadi ma, tung songon i pe angka amangboru na boi tarpatupa hami. Songon ulos tarrambu dalan parhitean nami mangido Amanta Debata. Nami marga Munte. Di haroro nami di tingki on, adong hata ni na matua mandok, gaja pagaja-gaja, rumput do gagatonna. Hata dipahata-hata, suhut do anggo ihutanna. Iya. Marhite-hite i angka amangboru. Olo, tulang. Di angka dos ni rohamu, naeng manjalo tangiang sian hami angka hula-hulamu. Molo pe na songon dia pangaturmu, tontu naung sian angka uli ni rohamuna do i saluhut. Olo, tulang. Alai manang na boha pe, pataridahonon nami do bahwa lae Ompu Glenn na hinan do siangkangan di lae nami on. Mauliate. Hami ma songon pangolianna. Mauliate. Alani, di na hupatupa hami dalan ni tangiang nami marhite-hite adat na pinungka ni ompunta i. Mauliate, tulang. Tong do ingkon pataridahonon nami, hupasahat hami ma sada tu iboto nami. Mangkulit hami, alai hombar tu angka ulaonta sadari on, uli ma rohamuna manjalo, ditangihon Tuhan ma tangiang nami, sai dijalo ma tondi ni iboto nami on, sahat tu ampuanna i, na gabe boi sipasahathonna on, si marhite-hite tangiangta. Mauliate. Songon i ma pasahat hami. Mauliate. Ampehon hamu. Nah, jadi songon i ma ra ate. Sahat be tulang. Gabe ma jala horas amangboru, songon i ma ate angka amangboru ate. Angka amangboru, angka bere, angka ibebere. Molo pe tung songon i angka dalan ni pasu-pasu marhitehon ulos sitorop rambu na boi tarpasahat hami tu hamuna saluhutna amangboru nami, bere nami, bebere nami, las ma rohamuna. Ima tutu, tulang. Simpulan nami ma songon hata ni na matua na mandokkon, balintang ma pagabe antong ninna na tinabo-taboan. Arimuna ma antong sogot ni haduan na olo gabe, ala tung tangkas do hamu marsipaolo-oloan. Ima tutu. Baru, adong do nangkiningan muse. Tu hulahula nami marga, tu tulang nami Limbong. Limbong, ni do Limbong. Tulang Limbong ni on. Tu boru. Dia boru pe, dia so. Tulang Limbong. Sai mulak, sai mulak ho naung laho jalang i. Ai na dao ho nuaeng holan sian Tuhan. O parjalang ho, mulak, mulak ma ho. Mulak, mulak ma ho. Sai mulak, sai mulak na sininta lele, sai magogu roha, ai godang do dosa. O parjalang ho, mulak, Sai mulak, sai mulak sian tano na dao, sidang olo sambing do turpukmu disi. O pajalang ho mulak, mulak ma ho. Mulak, mulak ma ho. Sai mulak, sai mulak, ai na sonang ma ho. Molo sesa dosa jala sambam roha. O parjalang ho mulak, mulak ma ho. Mulak, mulak ma ho. Loas asa laho tu Jesusku, tu na dao, ai malungun do rohangku mandapothon Debatangku. Asa di lambung ma au, asa di lambung ma au. Jesuski, sonda ni sitorusi ombun i, o andigan ro tingkingku, asa borhat ma tondingku. Laho marnida bohimi, laho marnida bohimi. sabor tondi batangku. Asa di lambungna au, asa di lambungna au. Jesuski, sondang i sitorusi ombun i, o andigan ro tingkingku, asa bongot ma tondingku. Laho mardidabohi, laho mardidabohimi, loas au asa laho tu Jesusku tu na dao. Iya. Ai malungun do rohangku mandapothon Debatangku. Iya, horas. Jadi ala nunga simpul i ma nangkiningan sian bolahan amak marga Sianturi, pasahat hami ma tu tulang nami i ma pamupus, tulang Tambun Saribu na sian Partiwila ma dohot rombongan. Baen hamu ma laguna, molo i hami Haleluya Simalungun, sai orot baen silang. Sai jonok tu silang. On ma foto. Dibaen nami kain putih tu bamu. Asa putih hamu manjalohon, manadingkon hanami haganup laho pajumpahon Tuhan. Andohar borsih umurmu, manadingkon hanami anjaha borsih haganup pinompar ni hamu. Ai ma boto. Oke. Kembali ke tempat. Santabi, baen hamu ma jolo duduk na i sos nangkiningan, angka amangboru, mangkalang. Nga be, nga be, ina. Argo be. Iya. Otik nai, otik nai tu ginjang. Songon bani panorang on, alani hita i bagas pusok ni uhur. Sihol ma hanami hubani nasiam haganup panogolan nami. Ai ma na sihol mambaen sapu ilu. Dalan ni tonggo nami, anjaha pasupasu nami hubani nasiam, andohar bani panadingkon ni iboto nami on, nasiam pe sehat. Jadi na parlobe ma ai hu boru nami, baru panogolan nami haganup sada-sada. Jadi paima iondoskon hanami ai, asa huhatahon lobe, na padaskon ulos lek hu manguda. Manguda ai ma hu borunta. Iya. Masuk nomor amu. Ya, masuk kam. Iya. Oh, iya. Pas dia satu rohana. Iya. Masuk kam, akang. Geser saotik, mundur saotik. Asa tarida hita. Sada hamu. Masuk. Iya. Dang, sada di. Sada do, sada. Iya. Sada. Iya, masuk. Iya. Iya, pas. Jadi masuk ma tu panogolan nami boru Sibalgan. Boru na balga. Idia. Masuk ma hamu. Dari sini kanan, dari sini kau. Ya, masuk. Masuk. Ya, kakak. Ya. Di sini kau nang situ. Iya, pas. Baru tu anggina. Na marpariban i dia? Masuk. Iya, masuk. Pas. Iya. Iya. Ma. Udah, biar masuk adikmu. Iya. Iya. Masuk ma tu anggina. Si nomor tolu. Nomor tolu. Sabar dulu ya. Keluar dari sini. Iya, pas. Iya. Masuk, iya. Masuk ma siampudan. Siampudan. Iya. Iya. Masuk ma hu pahompu. Pahompu panggoaranna. Iya. Iya. Nah. Jadi, pahompu siamboru. Pahompu siamboru. Masuk, masuk kau, masuk kau. Udah. Sini berdiri kau. Iya. Diri. Siap. Iya. Jadi, bawa sini, bawa sini, pegang ulusnya itu. Iya, iya. Baru masuk ma hu nasiam, na marhahamaranggi, na i Ajinomba dohot na i aha on. Asa ro nasiam. Parajinomba. Ajinomba. Olo, pos roham, Tulang. Sada ma hu iboto. Tu iboto ta, adik kita. Perempuan mana? Masuk sini. Iya. Iya. Sada tu halak na dua i do. Lima. Sada parsanggoman tu anak ni iboto nami. Sada ma tu na sisude. Tama huja, silihta. Oi. Jadi masuk ma pahompu boru. Pak boru, masuk ma hamu. Boru, boru sude. Boru sude. Boru sude. Rap manjalo hamu ito. Masuk ma pahompu anak. Pahompu anak do saboru. Pahompu anak. Oh, pahompu anak, iya. Sada ma, lang. Lang, sada pahompu boru, kam. Iya, sada tuson. Oh, iya. Iya, nga nion, i do pasti. Songon sada silompa gadung, dua lampu asi ubi. Ai na sada pe hamu dapotan, ganupan ma dapotan uli. Ima tutu. Iya. Jadi marsahat ma manguda ma lojo, ham bapa. Bere nami, ase tongtong ma hipas bere nami on, asa boi mangajar-ajari angka pinompar ni on haganupan. Jadi mudah-mudahan ma dilehon Tuhanta angka pasu-pasu ibana asa tetap sehat tu joloan ni ari on. Asa boi tong dear angka pinomparna, songon i ma pinomparna on. Jadi songon i do nang di hamu angka pahompu nami, boru, anak, haganup tahe pahompu. Di bagasan sadari on ma dibaen nami dalanna, ima songon ulos na siganjang rambu, asa anggiat ma nian tu joloan ni ari on sai ganjang ma umurmu angka naposo. Ima tutu, Tulang. Jala sehat-sehat hamu saluhutna. Jadi sipangidoan nami nian tu hamu saluhutna angka pahompu nami. Molo huida do ingkon, apalagi songon huida nuaeng, songon na hurang sehat do bere nami on. Pangidoanku asa dear-dear ma hanima nian marsahat tu bere on, asa tongtong sehat ibana, asa adong na mangajar-ajari hanima. I do sapoda sian ahu. Jadi anggiat ma nian dipasu-pasu Tuhanta haganup hamu angka pahompu nami, sehat di pardalanan, sehat di pangarantoan, songon i sehat ma nang di huta on. Ima tutu, tulang. Mauliate, tulang. Ginting margana, Munte margana, sehat-sehat hamu, jala nari terus tu ari-ari sedepanna. Makasih, tulang. Iya. Tuhan simasumasu hita karina. Bujur. Bujur. Nami, santabi da tulang da. Hanami turut berdukacita atas na dob dijalo, didilo Tuhan Naibata anturangonku lambung ni. Alani ai gogo ma martonggo tulang, songon i hanami martonggo, ase andohar di pudi ni anturang on ganup keluarga nasiam tulang dipasupasu Tuhan. Dao ma songon hata ni parsiantar i, hata ni na matua, ia Kabupaten Simalungun ma ibu kota ni Pematang Siantar, salpu ma holi na malungun. Holong uhur ni Tuhan sai patupa ma baen nasiam. Ai ma tongon. Jadi matanta suari enda, tetap sikataken bujur ma tu Tuhan, sebab kegeluhon enda Debata nge ngetehsa karinana, ia nge simada ibas karinana hita anak-anakna, makana hami pe ibas MKN Siberu Tambun kataken hami manimpal hami Ginting margana. Adi sada enda ning hami manbandu impal hami Ginting margana. Amin agi anggo laos agi hami enda na dingkan hita. Tetap hamu sehat, kuat, ntar mengakal anakta. Dohot mengakal pardalanan geluhta. Ai maka sehat kal hami agi, gelah banci ingan anakta i karina pulung. Ula hamu sakit. Hamu pe pindolah gegeh man Debata. Gelah berekenna gegeh man bandu, banci arak-arakndu karina anakta sintermei. Bage pe man senina hami, karina hamu, ai senina hami Silotenggiang. Hamu pe sehat ya, ras impal hami, hamu karina sehat, hamu karina ngarak-ngarak anakta sintermei. Bage ndang banci kataken hami hata, Tuhan simasumasu hita karina, bujur. Bujur. On ma angke lang, ai tadingkon namboru on ham, tetap ham kuat, alani bahat dope tanggungan ni ham, bahat dope laos sipajorean ni ham. Jadi, hu paribanku, hu eda, i parpudi, i partading ni namboru on, tetap nasiam saling menopang, alani adong dope pariban na lape marjabu, ya, marsianjuan, sada roha nasiam, ase ro sehatna mangkela. Songon i homa hu mangkelangku, sanina ni mangkelangku na itadingkon namboru on, ruk namboru ganupan, ro sadana nasiam da mangkela. Jadi, ai da sahatangku untuk hu namboru, selamat jalan namboru, nga lok hita ndang berkomunikasi. Terakhir, on ma homa ni hita pajumpa, i pe ndang be marsahat be hita. Selamat jalan namboru, semoga iterima ham i siamun ni Naibata Bapa. Terima kasih. Bilang-bilangi nami, ndang piga na lewat dope, ilu dope gok i simalolong. Alai baenon angkang, abang, songon i ma huroha pangalean ni Debata tu hita. Tegar ho abang da, martangiang pasahat tu Jahowa. I ma pangidoan nami angka paribanmu saluhutna na ro di bagasan tingki on, suang songon i dohot na sian Aji Nembah. Tu anak nami dohot parumaen naung marrumah tangga. Parumaen, pos do roha nami di pudi-pudi ni angkang on, anju hamu sude angka boru nami on dohot anggimuna on saluhutna. I ma pangidoan nami angka bapam dohot simatuam na ro sian Portibi, lumobi na hu boru nami saluhutna. Tu hela nami pe. Selamat jalan ma bamu namboru. Sehat-sehat haganupan hanami na simangkela, na silae nami, boto nami na itadingkon ham. Ya, mungkin ma hurang na mangkomen Facebookku namboru. Nah, biasana rutin do ham lalap mangkomen Facebookku. Jadi selamat jalan ma bamu namboru. Jadi hatangku hu mangkela, ro sehat ni ma ham mangkela. Anggo mangapuli nini, hamba ni Tuhan do apul-apul sitongonan. Ulang lupa ham martonggo, mangindo gogo hubani Tuhan, ase ro sehat ni ham, ase boi mangajar-ajari na gabe pangguruan ni lae nami haganupan pakon boto nami. Ro sehat ni ma ham hanjuon hu lobian ni ari. Hubani haganup lae nami, songon i age boto nami, hata nami hubani nasiam, Tetap ma nasiam sada riah, partonggor nasiam mangkela on, ulang nasiam homa holi gabe beban manambah pikiran ni mangkela on. Anggo boi nami pangindoan nami, nasiam ma na pamalum uhur ni mangkela on. Jadi pos do uhur nami ijai, alani daha nami, sirsir do nasiam haganup ijon, sai Tuhan ma na mangapuli uhur nasiam, Tuhan ma na mamasumasu pargoluhan nasiam haganupan hanjon hu lobian ni ari. Sonai homa age hu na sinamboru nami ganup na adong i huta on songon age na lae Tanggiang, sehat-sehat, Aji Nembah juga, sehat-sehat nasiam namboru mangkela, ase adong tong hasoman ni mangkela on marriah. Jadi satonggo hita hubani Tuhan bani panading ni namboru on, ro sehatna, jumpahan aha na diparsinta hita. Otik, hubani na sibesan. Na sibesan pe sonai do, age pe nunga itadingkon na edok hita da hamu. Sehat-sehat ma nasiam itadingkon. Unang ma gondok tu pikiran. Tatap nasiam ibebere nami on haganupan. Sidalahi sidaboru dohot pahompu. Alani pas songon dokkon ni parumaen nasiam nangkin, borat dope tanggung jawab nasiam. Tolu nai ibebere nami on ndang marjabu. On harus beban dope hu nasiam. Tapi anggo ndang ipasehat-sehat nasiam diri nasiam, otomatis ndang tarpojoro nasiam bengki ni ibebere nami na so marjabu on. Jadi alani ai pasehat-sehat nasiam diri nasiam. Nangkin tongon naung salpu on. Tudung na dear ma ai na itampehon nami tulang nasiam hu simanjujung nasiam. Ase malas uhurta hanjon hujanan. Sonai ma hatangku na sibesan, tarima kasih. Sonai age hu.